Bismillahirrahmanirrahim. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل. وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم. ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nah, itu. Makanya Nabi datang mengajarkan akidah yang benar. Bahwa tidak ada yang menghidupkan, tidak ada yang mematikan kecuali Allah. Indonesia, bahkan dunia, digemparkan oleh satu penyakit yang baru-baru menimpa kita. Tentu kita tahu semua. Apa namanya? Corona. Corona ini kan hampir merusak akidah kita. Nengka to mate corona, nengka to mate corona. Mattampu ina mate corona to. Mega inrenna napusi corona to. Corona maneng kennai tauwe. Itu. Kenapa kita percaya? Karena didukung oleh sistem. Pemerintah mewajibkan pakai masker. Kalau tidak, nakenna ko corona, mate ko tu. Itu. Sampai-sampai orang pakai masker semua. Mega toni kasi tau pakkampong gara-gara masker mi namate. Magai, de nengka nassika gigi natimang masker. Makebbo lade timunna pinsang, mate. Magi namate, mammasker tuttui. Ah, itu, Pak. Mitau lade mate napake masker, gangkanna mate gara-gara masker. Nah, itu, Pak. Nah, itu. Karena kematian ini, Pak, syaratnya cuma satu, apa itu? Bernyawa. Kalau kita bernyawa, pasti mati, Pak. Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti mati. Jadi syarat mati cuma bernyawa. Ya, tidak ada dalam Al-Quran syarat mati harus sakit dulu. Syarat mati harus banyak utang dulu. Syarat mati harus punya masalah dulu. Tidak ada. Tapi syarat mati satu saja. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kalau Anda bernyawa, pasti mati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.